Avek nom Allah, le Tou-Pwisan, le Tre Mizerikordie. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, lekritir e lasazes, san ki demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin. Mo reward li zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Dan sa lektir la, nou pe vinn demontre klerman, prev kler, eski Profet Mohammad finn amenn enn nouvo millat, relizion? Eski Profet Mohammad finn amenn enn nouvo millat, enn nouvo relizion? Seki bann islamis e bann islamis finn fer nou krwar, seki zot finn montre nou, seki Profet Mohammad finn amenn enn nouvo relizion. Start to finish, zot montre nou ki Profet Mohammad finn amenn enn nouvo relizion. Me mintnan, e kouma zot pe trouve lor lekran, kouma zot pe trouve lor lekran, ena bann referans ki vinn depi Koran. Kouma mo finn dir zot, se sel plas ki zot pou gagn konesans Al-Kitab wa Al-Hikma, zot pou trouve ki vremem zot pou gagn konesans Al-Kitab, ki bann la kasiet, personn zame finn dir zot. Konbien tan ena dimoun zot seve finn vinn blan, me zame zot gagn sa konesans la. E Al-Hikma, donk lafason ki pou pe montre zot, pe demontre zot, eski Profet Mohammad finn amenn enn nouvo millat, relizion? Nou get bann referans la. Zot pou trouve, antou, lemo millat, li aparet dan so bann derivatif 15 plas dan Al-Koran. Zot pou trouve ena bann referans ki mo finn mete an ble. Bann referans an ble, se bann lezot millat. Dan Koran pe koz konsernan bann lezot millat, bann lezot relizion. Bann relizion ot ki Allah so relizion. Donk, zot get bann referans la, mo pou pran enn ladan, mo pou vinn montre zot. Apre, mo pou vinn plis lor sa bann referans ki finn ekrir an rouz. Se sa, referans millat ki Allah finn dir nou bizin swiv, e millat ki ena dan Koran, relizion. Relizion ki ena dan Koran e relizion ki nou sipoze swiv. Me seki nou, zot pou trouve ki bann islamis e bann islamis, zot finn sanz Allah so millat, zot finn sanz relizion, Allah so relizion, zot finn amenn enn lot nouvo relizion, e anfin ki zot pe kapav tir milti profi. Dan tou fason, zot pe trouve bann la pe fer bann biznes dan tou fason. Alor ki, mo ti donn enn parabol, enn lexanp, fer koumadir zot enn lerwa oubien enn larenn, enn group finn fer konplo, finn tir zot depi dan zot sato. Alor dan zot sato, ena bann dimoun pe vini, bann group dimoun, pe fer 50 lapriyer par zour, pe donn milion e de milion de donasion, pe fer bann ritiel lanwit lizour. Me si mwa mo pe vini avek mem pe de mwayin, avek pe de resours, avek pe de resours, me mo pe vini, mo fer zefor pou retourn lerwa e larenn dan so sato. Deki zot lerwa e larenn, zot pou retourn dan zot sato, kisannla ki zot pou pran an konsiderasion premie? Bann ki ti pe fer 50 lapriyer par zour, ti pe fer donasion de milion e de milion de donasion toulezour, oubien selwi ki fer zefor dan ninport ki form pou fer zot retourn dan zot sato? Alor, seki nou pe dir, nou bizin fer zefor pou nou retourn Allah propriyeter so din. Tou sa bann aksion ki zot pe fer la, li irrelevant. E zot pou trouve tou bann aksion ki zot finn fer dan nou site, dan nou landrwa, dan nou bann lavil. Nou pe trouve nou lavil, se enn lavil mor. Ena pli boukou lapovrete, ena pli boukou zenn pe tom dan ladrog. Donk, seki bann la finn amene, zot finn amenn enn ot din ki Allah so din. E se pou sa ki pena okenn benediksion, pena okenn lasistans mem depi Allah. Mintnan, nou get premie referans ki mo finn site ladan, premie referans ki aparet, premie plas ki aparet dan Koran, lemo millat, sapit 2, verse nimero 120. Sapit 2, verse nimero 120. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. Pa pou satisfe de twa bann Zwif e bann Nasara, bann Kristian, حتى تتبع ملتهم, ziska ki to swiv ملتهم. Donk, ملتهم de Zwif, judaism, e kristianism. se kwa? Se enn relizion. Zot pe trouve lemo millat, kler definision millat isi, se relizion. Donk, bannla pe oule ki Profet Muhammad swiv relizion, swa li vinn zidaism, swa li vinn kristianism. Qul inna, zot pou trouve dan text arab isi, mark hadi, me kan zot finn azout vowels, kan zot finn azout vowels, kan zot finn azout tajwid, lerla li vinn huda. Huda Allah, huwa al-huda. Vwala. Nou pran sa premie parti la, kot ladan, li pe demontre nou klerman se lagidans d'Allah, se sa mem ki lagidans. Lavre gidans, se lagidans d'Allah. Pena ot gidans ki gidans Allah. Donk, gidans Allah, kouma li apele, ki millat li apele? Zot kapav al verifie tou sa bann referans ki mo finn donn zot la, sapit 7, verse nimero 88, sapit 7, verse nimero 89, sapit 12, verse nimero 37, sapit 14, verse nimero 13, sapit 18, verse nimero 20, sapit 38, verse nimero 7. Parey, dan sa bann referans la, pe mansionn bann millat ot ki Allah so millat. Pe mansionn bann millat, bann relizion ot ki Allah so millat. Mintnan, nou al get enn kout, ki millat Allah finn dir nou swiv, ki millat Allah finn dir mem Profet Muhammad swiv. Nou al get enn kout bann referans an rouz, sapit 2, verse nimero 130. Sapit 2, verse nimero 130. Wa man yarghab an millati Ibrahim illa an safiha nafsahu, wa laqad astafaynahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminal salihin. Ki bann ki ena aversion lor relizion Ibrahim, ki bann ki ena aversion, exsepte bann ki pe kouyonn zot prop am. Allah finn astafaha fid dunya, finn swazir li, finn prefer li dan sa dunya la, dan lemond, e dan lodela, li pou parmi bann vertie, bann righteous, parmi bann vertie. Ok? Premie referans ki aparet, nou pe trouve sapit 2, verse nimero 130, nou pe trouve ki pe koz konsernan millat Ibrahim. Ofe, tou sa bann referans ki zot pe trouve an rouz la, mansione klerman se millat Ibrahim. Mansione klerman millat Ibrahim. Zot pou trouve, ena set plas dan Koran ki pe mansionn bann lezot millat, me Allah finn prefer millat Ibrahim, finn mansionn li boukou plis plas, wit plas dan Koran finn mansionn konsernan millat Ibrahim. Nou al get prosenn referans dan Koran, sapit 2, verse nimero 135, kot pe koz konsernan millat Ibrahim. Sapit 2, verse nimero 135. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Zot pe dir, vinn bann Zwif oubien bann Kristian pou zot bien gide. Qul bal millata Ibrahima hanifan. Ki pe dir nou isi? Nou pa sipoze vinn dan ni okenn relizion, exsepte millat Ibrahima hanifan. Nou bizin swiv relizion Ibrahim, Abraham, exklizivman. Wa ma kana minal mushrikin, li pa ti parmi bann ki ti met asosie. Kan nou pe koz asosie, nou pe koz tou asosie. Konsernan mushrikin, nou pou bizin fer enn lot lektir, enn lot video lor la, parski ena boukou dimoun, 99.99% dimoun, zot parmi bann mushrikin, zot parmi bann ki pe met asosie. Premierman, ena mem bann ki pe dir swadizan zot bann ortodox dan tou bann relizion, me zot pe met asosie inkonsiaman avek Allah. Donk sa ti enn lot size. La nou pe vinn prouve klerman ki dan Koran ena zis millat Ibrahim ki nou sipoze swiv, se larelizion Abraham. E nou pe vinn prouv li. Prosenn verse, prosenn referans, sapit 3, verse nimero 95. Sapit 3, verse nimero 95. Qul sadaqallah. Dir pe aprouve Allah, pe aprouve Allah. Fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Swiv relizion Ibrahim, Abraham, exklizivman, li pa ti parmi bann ki finn met asosie. Donk, al verifie li zot osi, referans sapit 3, verse 95. Mintnan, prosenn referans, sapit 4, verse nimero 125. Sapit 4, verse nimero 125. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن. Ki pli meyer dan lesistem, dan ideolozi, ki bann ki finn soumet anpe zot figir لله, pou Allah, وهو محسن, e zot pe fer lebien. واتبع ملة إبراهيم حنيفا, e zot pe swiv larelizion Abraham exklizivman, واتخذ الله إبراهيم خليلا, e Allah finn pran Ibrahim kom enn ami privilezie. Mintnan, prosenn referans, li trouv dan sapit 6, verse nimero 161. Sapit 6, verse nimero 161. Sa verse la, se enn verse, enn referans tre inportan, kot ladan li pe montre nou ki profet Muhammad. Profet Muhammad, Allah pe dir li, dir, قل, konsernan li, ki li'nn dir, ki profet Muhammad inn dir. قل إنني هداني ربي. Sertennman, finn gid mwa, mo Rab, إلى صراط مستقيم, ver lesemin drwat. صراط مستقيم, ki sa صراط مستقيم la? دينا قيما. Se enn ideolozi drwat, straight. ملة إبراهيم حنيفا, relizion Abraham exklizivman, وما كان من المشركين, li pa ti parmi bann ki ti met okenn asosie. Li pa ti parmi bann ki met okenn asosie, kouma bann, azordi, bann islamis, bann islamis pe met asosie klerman. Bann ki pe met asosie klerman, ki nou pe prouve an tan e lie, e nou pe donn zot bann prev depi Koran. Se pa anver mwa ki zot pe fer kafara. Zot pe fer kafara avek bann ayat Koran, e zot napa rann kont pou sesi. La, nou pe vinn demontre zot klerman ki dan Koran, ki millat nou sipoze swiv. Nou kontigne, sapit 12, verse nimero 38. Sapit 12, verse nimero 38, la, se konsernan listwar de profet Youssouf, profet Zozef, kot li pe dir, واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. Donk, li, li swiv, ki li swiv? Li swiv relizion de so papa, de so zanset, Ibrahim, e zot pou trouve li, li kontigne, li dekrir. Relizion Ibrahim, se kwa? ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء, ki nou pa met nanye asosie ansam avek Allah. Kan nou pe dir nanye asosie, fodre pa nou met ni Zezi asosie avek Allah, ni profet Muhammad asosie avek Allah. Se samem ki nou pe dir ملة إبراهيم حنيفا, relizion Abraham exklizivman, وما كان من المشركين, a sak fwa pe dir, li pa ti parmi bann ki met nanye asosie avek Allah. Donk, nou kontigne avek nou referans, sapit 16, verse nimero 123. Vwala sa referans la osi, li tre inportan, sapit 16, verse nimero 123, kot dan Koran pe dir nou, kot pe dir nou, ekout sa verse la. ثم أوحينا, answit nou finn inspir twa, inspir twa, profet Muhammad, إليك, anver twa, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا. Allah pe dir ar profet Muhammad, nou finn inspir anver twa pou to swiv relizion Abraham exklizivman, وما كان من المشركين. Li pa ti parmi bann ki ti met asosie. Mo redir li ankor enn fwa, ayat Koran sa, zot fer kafara avek ayat Koran, zot pa pou rant dan Jannat osi lontan ki enn samo pa pas atraver trou enn zegwi. Aret fer kafara avek ayat Koran. Isi, Allah pe dir dan Koran ki nou finn inspir anver twa pou to swiv relizion Ibrahim exklizivman. وما كان من المشركين. Zot pe trouve, ouver zot Koran, get, verifie avek zot prop lizie, get text arab la, get ninport ki tradiksion ki zot oule, al fer zot prop resers zot osi, al fer zot prop resers ki mo finn prouv zot, mo pe prouv zot ki Dan Koran, ena enn sel millat ki nou sipoze swiv. Allah pe ordonn profet Mohammad pou swiv millat Ibrahim, pou swiv relizion Abraham. Allah pe ordonn profet Mohammad, mo finn donn zot, vwala, ankor prev dan Koran ki Allah pe dir profet Mohammad, swiv relizion Abraham. Nou kontign, prosenn referans, sapit 22, verse nimero 78. Sapit 22, verse nimero 78, se enn long verse, ena boukou bann leson ladan ki pou bizin detay sa bann verse, sa bann leson la. Me nou vinn lor part kot pe dir, "Millata abikum Ibrahim." Relizion de zot papa Ibrahim, "Huwa sammakumu al-muslimina min qablu." Se limem ki finn nom nou sa nom Muslim la. Mem nom Muslim, kisannla ki nom nou Muslim? Kisannla ki nom nou nom Muslim? Profet Ibrahim. Get kouma azordi, kouma Shaitan finn kouyonn zot, finn fer zot krwar ki profet Mohammad finn amenn enn nouvo relizion. Alor ki, dernie leson mo ti fer, mo ti montre zot ki profet Mohammad, li pa ti enn bidra, li enn bidra parmi bann messenger. Efektivman, vremem, li finn kit enn liv la, li finn kit enn liv, zot pe trouve dan so, li pa'nn met so hawa ditou ladan. Li pa'nn sanz Allah so din, li finn exekit komannman. Enn mesaze, enn mesaze, li transmet mesaz. Eski enn mesaze, li prodwir mesaz? Li prodwir mesaz, li vini, li nepli enn messenger, li vinn enn ruler, li vinn enn deziem ilah, si li pe kapav rule, met bann lalwa. Kan nou pe dir enn rasoul, enn rasoul, se li transmet. Efektivman, profet Mohammad finn transmet Koran la klerman, san li azout nanye, san li retir nanye. Zot pe trouve? Subhanallah, pirte pou Allah. Enn liv, enn Koran, kot ena 15 plas pe mansionn millat, set plas ladan pe mansionn bann ot millat. Zot al verifie bann referans la. Ladan, wit plas pe koz konsernan millat Ibrahim. Pe koz konsernan millat Ibrahim. Allah pe dir ar profet Mohammad, swiv relizion Abraham, swiv relizion profet Ibrahim, swiv relizion profet Ibrahim. E efektivman, get kouma bann la kouyonn nou, hein, get kouma bann la, bann islamis kouyonn nou. Zot dir nou kouma nou fer sirkonsizion, se parski se enn sunnat profet Mohammad. Vre pa vre? Bann la dir nou, nou fer sirkonsizion, se parski se enn sunna profet Mohammad. Me profet Mohammad, kan li ti tipti, kouma li kapav met sa sunnat la an pratik li? Se parski millat Ibrahim, ittabi'u millat Ibrahim, li ti pe swiv millat Ibrahim. Enn lot ankor foste ki bann la amene, zot dir nou swadizan ki marye, se enn sunna profet Mohammad. Enn lot fabrikasion ankor, zot dir ki swadizan marye, maryaz, se enn sunnat profet Mohammad. Abe, profet Mohammad, avan li vinn profet, me kouma li finn marye? Millat Ibrahim, li ti marye selon millat Ibrahim. Bout an bout, zot pe trouve millat Ibrahim ziska nom Muslim la, se profet Ibrahim ki finn done. Tou seki zot pe fer, start to finish, se millat Ibrahim, hanifan, exklizivman. Alor, aret koz manti lor Allah so din, aret met lobstak dan Allah so semin, retourn Allah propriyeter so din exklizivman. Nou retourn Allah so sistem, so millat, dan so orizinalite, pou li, kouma li finn revele, e azordi, nou pe tir sa bann ayat Koran la, nou pe vinn montre zot, depi enn liv ki nou dir, se sa liv la, si kapav fer dimoun mor koze. Efektivman, nou pou montre zot kouma sa liv la kapav fer dimoun mor koze. Efektivman, kan nou pe vini, kan nou pe detay sa bann verse la, zot mem zot pe trouve kler divan zot. Koman se fetil, tou sa tan la, tou sa donasion ki bann la finn ramase la, tou sa biznes ki bann la finn fer lor nom Allah la, se azordi ki mwa mo pe vinn detay zot bann Allah so bann ayat, mo pe vinn montre zot ki dan Koran, Allah pe ordonn profet Mohammad pou swiv millat Ibrahim, relizion profet Ibrahim. Li, zame li finn amenn enn nouvo relizion, kouma bann islamis pe kouyonn zot, pe pran zot kas, pe ramas kas dife lanfer, pe met dan zot vant. Donk, zot gagn enn mesaz an tout klarte. Aster zot pran desizion. Eski zot pou swiv seki Allah finn dir, oubien zot pou al swiv zot bann ki pe kouyonn zot, pe met zot dan legarman? Donk, nou retourn Allah propriyeter so din. Retourn Allah propriyeter so din. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.